jen synski swjedźeń nanoje stać? Štó by sej myslił, zo budźe wón so z tradiciju stać a wjacore lětdźesatki přetrać? Wy wěsće, to njeběchu přeco jenož te analogne časy, ale tež te digitalne. A tež tam mějachmy my pomocniki, kotřiž su nam z nuzy pomhali. A wěsće, to je mi žel hač do dźensa. Woni njejsu ženi jen aplaws dóstali. Sće wy hotowi? Maće wy lóšt na jowku? Sće sej wy wěsty? Dajće mi tu najsylniši aplaws cyłeho swěta za moderatora dźensnišeho wječora, Braška Makarja! Witajće, witajće. Do ćiši, do slězy. 3 lět. Wěš, kak dołho to je 3 lět? Kak stary ty sy? Kak stary ty sy? 12. Wonaj, prošu, hdźe sy ty jow? Jaseńce. A ty rěkaš? Lucian Welc. Welc z Jaseńcy, jo, waš nan rybu předawa? To je dobre. Sy ty rybu jědł dźensa? Dźensa hišće nic. Su rybu tej, Okej. Ně. Ludźo, woprawdźe, kaž je było w pořadku, 25 lět, kak młody smy ten byli. Wój sće hišće nichtó na swěće byli w prědku. Wo 500 dźěći. Móžno smy tajke młode byli, šikowane, my smy naše zuby měli, nas njejo chribjet bolał, my smy młode woženjene byli. Seppel jo runje tak woženjeny był, 25 lět, wón w bróžnym měće, jen přiklesk, Sepplej. Haj. Hdźe su te z Jaseńcy? A my, hdźe su te z Radworja? Hdźe su te z, hdźe to palić? Haj, Delanske, to je moja domizna. Hdźe su Delany? Haj, Chrósćicy. O, o, o. Baćonj. Hušć. Gut, jara sylny. Serbske, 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 serbske Pasnicy. Te su němske Pasnicy. Kamjenc. Njejo Kamjenc pódla. Tam je Hornja Hórka, Obergurich. Tam je Hornja Hórka, Obergurich. Tam je zady, witaj k nam. Tu ja 27, ja sym 27. móhł. 27. móhł. Aj. Prošu, jo. Ja was tak, tak, ja rady. Ja wam přeju dźens rjany wječor. Mamy zas wurjadny program. Rjane dinki a my smy so rozsudźili, to, zo to dźensa posledni mól, budźemy činić pon na kóncu tež wohnjostroj. Wohnjostroj budźe. My smy kupili pora kejtow w Kamjencu. A tež pon prasnyć, no? Šwabelčki, maće hišće sobu šwabelčki, jo? Aj, no, no, praje, no, praje. So, ja woprawdźe nic dołho horje držeć. We Drježdźanach maš ty krucijanorow. We Lipsku su kajke točki? Tomanory. A pola nas w Nuknicy su dźensa nic bernardinory, ale tema Zo zawołał, Bermudianory. Wěš ty, hdźe Bermuda leži? Na dźela, štó haj prajił, štó haj prajił. Doma we To je Bermuda kolo, haj. Wěš ty, wo wupustu dźensa, jo? Póń pokaž twoje cholu. Zas te kemšace so činił, na frajlich. Ně, za muda ten mał kraj tam po Ameriki, tam runje tak wjele ludźi bydla, kaž Serbow su. Dawid Statika so prjedy praša, tam je sedźi něhdźe, tam něhdźe sedźi. Haj, wězo, prezidium, no to. Pódla Bernharda, tej so rozumitej, tej so rozumitej, a sej wěritej, wěritej, što wšo na radiju wšo powědaja. Ej, to ludźo njemóža sposkać. Haj, komu móžeće radiju wěrić? Nikomu. No, jow njejo ta prawa wěrnosć. Jenož jow. Štož sej jow rěči, to njejo žane bźeno, to ma wobstajne zaćišć, to widźiće, 25 lět tón cajku činimo a wšesce mu to zbóh. Mo so njewotsadźi, mu wostanjemo. No, Bermuda, to je jen kraj, to telko wjele Serbow dawaja tamtej bydla. Kak wjele tam su Serbow na Bermuda? Ludźi? Kak wjele Serbow dawaja docyła? Njestatny, kak wjele Serbow dawaja oficialnje, no, wčera ličił, praju. Kak wjele dawaja Serbow, lěke? Jasne, stań, prošu, jemo, stańće, haj. Štó to praji? Štó to ličił? Sličił. Also, a w Bermuda su 63 000, woni praja, woni praja radiju. Něke ja powědam, a z pořadku, chór Bermudianerow, a wam wjele, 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 wjele wjesela. Prošu jara. Za huba, za huba, hdyž žona njeje špita, jadroweho špita, haj, kajki rjany je swět. Hdźež móže kóždy rěč, kaž chce, wócej ju pytamy, žołmy potajne, Bermuda kolowy. Sej dźensa strach a přijemny, wone špitaja nas, tak zo njemóže nam nichtó wjasć. Sakrina Polska. Zahuba, zahuba, hdyž wona njeje luba, wona nita do špita, čisnje so tak wita, do nutřkeje jary. Zahleja so z nadźijom w Łužicy, do Zimoštrowy. Ach, ludźo. Tajke špjatańcy. Před 25 lětami bě swět čisće, čisće hinaši. Te zrawše, te rentnarje, te hubjeńkarjo, kaž ja tajke, no, njech sej blisko šafnu. Móžeće tón swět čisće hinak znajemo. A ten smy my wšo durcheinander. Ja sym něke jemo w Kamjencu. Tam taka party była. Korčmje. A najmóž přińdźe młody Kalanutz. Korčmjo, daj mi něke sofort 6 pajncow, ja mam klamu połnu. Korčmjo praji, no, spokojno, jo, daj mi 6 pajncow. No što za los? Hubjeny čas, hubjeny dźeń měł, a wón změrom daj mi te pajnce. Što za los? A wěš što, Korčmjo, wón praji, ja sym wčera zhonił, zo je mój wulki bratr ćopł. Die wahrsten Thema, no? Pale dawał njebu. Dwaj dnjej po tym zašćińće Korčmjo, ja, Korčmjo, ja mam tak syte, dajće mi jemo 6 pajncow. Što za los? Ach, wón změrom, wón praji, Korčmjo, wěš što? Ja sym wčera zhonił, zo je małki bratr, jo, tej ćopł. A to je Korčmjo praji, Jano, nima da po was we swójbje nichtó žanu interesu abo žan zajim za žony? A to je wón prajił, Korčmjo, ju, moja žona. To prjedy hišće njeby nichtó sej zwěrił, zo go dało njej. Što jo die was schöne. 25 lět dołho, a to je dźensa wosebje tež dźensa tu, smy čestnych hósći měli, my smy wšo móžne měli. Wšelakich. Dźensa my tež jeno mamy jeno čestneho hósća, ja sym jeho widźał, wón tu jo, ja sym dołho pytał, ale wón tu jo. Wy wšitcy, kiž tu sće, wy to znajeće. Nic po wosobje snano. Kóždy, ty tam maš někajke wšelake tajke špicmjena, kaž tam je sedźi doktor. Halo? Wěro, doktor. Štó sym ja? Abo bomba, tej praja. Pon šće maš ně, Mexikaner, tej Chrósćicy, Mexikaner, ně, ně, Chinesa. Znaja, Chinesa je Chrósćicy tež. Što šće tajke wjac maće do mjenow, tajke wot ludźi, tajke znajeće? Maće, prajiće mu. Juška, Juška tež jo, haj, Juška tež jo. Ja sym šće mjenow, jo, Chrósćanske, tajke jo. Zepl, no, to je Zepl, je Zepl. Tam je zalěwo, Madworske, maće tajke po was, we wsy nič wokolnje. Kajke? Hitler! Hitler, ty jo! Haj, tam je, stanjemo! Haj, to ty je, ja go njewidźa. Hitler, haj! Richtig! Što wjac tajke maš? Haj, Budnik! Haj, Budnik! Móžemy dosć, jele dawaja. Jene mjeno jo jenož jónu w cyłym serbskim kraju. Jene přimjeno. A hdyž ja něke tu wołam, njech přińdźe sofort doprědka. Hej, zo wón jo njecha, hunajće jo. Ně, tež wot černocha tež ně. Jene krasne mjeno za jednoho muža. Nana. Jene krasne mjeno. To kóždy dźeń, hdyž njejo powróćene, schadźa. Wótře, wšitcy! Wšitcy! Słónčko, pójće prědka. Prošu, čestny hósć. Wšitcy tu jo na jewišćo. Tam je słónčko. Haj. Pušćće jo, tak nimujemo. Haj. Měrćin, witaj. Witaj. Kóždy dźeń nam schadźa słónčko. Je to něke lóze, abo je to tu wšojedne? To je wšo w porjadku, tak. Hdźe maš te mjeno, jo, wěš ty to? Haj, to ja wěm. To cyle jednore było, my smy měli w šuli jeno wučera za geografiju, a tón jo nam spytał rozjasnić, kak so słónco z měsačkom a zemju, kak to hromadźe wisny. Da sym se srjedź stu stupić, also srjedź rjadowniski stu, a te tam su wokomje lětali. Haj, to woprawdźe wěrno, haj? Lětnikow było? Najskerje w pjatym lětniku, knjez Knebel. Knjez Knebel! Haj, ze Workles prjedy. No, wučer. Časa. Časa je to so zdźeržało, to je so mi napojstwo, słónčko. Wěrnosć wěmo, tak je było. Tak je było. Ja. No, to je jedno. Swětoznaty budźeš. Tež, wostaj, wostaj, wostaj. Sy ty woprawdźe kóždy raz był? Also, my smy mjez swojimi znatymi, my smy rěčeli, što je prěni raz było, abo my smy, ja sym tam je zady we Štejce, klar, to, to. Jo, wulki kotoł z jušku stał a jo było jewišćo, a jo tam ma Kaulfürst z Julia, to je jich jej wulki tuba hrała. A to jo, ta jo hejgen prěni mól hrała, a pon ženje ja tu była. A to potajkim sej ja dyrbjał tej prěni raz no tu być. A to sam jen dopownić, zo ta holca bě tajka mała, ta tuba bě wjetša hač ta mała holca. Hubiła. Kaulfürst z bratra tu tež stej? No a to wšo praje tak. Ja to jasno wěm. Ja sym ten Šćepanjeca piwo pił, to tej nimo. To so wšo, to widźiš, to so wšo měnje. To sej žonu wzaš a najednom je swět hinaši. Ja sym, čakaj, to še njeje. Lětsa, bo to spěwa Hody, moja žona unheimlich rady jandźelki. Take ma rady, zestaje. A to jo so po rumanu křidliška wotłamali. To sym ja lepić dyrbjał, ja sym lepił. Ja prawił, Uta, ja njetrjebam lepić. Ty sy so ja z tomu ženił. Ty sy ty jandźelk była, a to so pon tej nimo něk, no. To tak, ja już, Měrćin, pójmy, also, naš čestny hósć dóstanje. Naš čestny hósć, kaž wšitcy, Měrćin, njech so ći puchja słodźi, a wokoło słónčka werći, wokoło słónčka werći, wokoło słónčka werći. Helo, Měrćin, wjele wjesela, zapłać Bóh, wostań strow, a wšěm zase, zapłać Bóh, słónčko. Haj, krasne. To je słónčko. Něk my wšě wěmo. Lubi ludźo, dale dźo, wšo něke joni widźeć na sćěnje. Te so woprawdźe tam je zady hraja a so přez štrom, přez milinu, jo je na sćěnu přenjesu. Wjele wjesela! Swět pod wodu so mi spodoba. Wosrjedź lěsa algow bydlu ja. Swěća te korale čerwjene. Hrajkanišća su mi najrjeńše. Swět pod wodu rady mam, wšako njebydlu tu sam, tež korale žiwe. hač mje widźa, dłochnu ja. W wulkim morju płuwam ja, młoda serbska rybička. Hdyž mje něchtó šlapnyć chce, tomu kiwa, tomu kiwa, tomu kiwa plista mojeje maćerje. Hnydom so morjo zaćemnja, woli pruhi słónca zawodźa. Bornik je jón zhubił, spaduje. Zaso dalši wrak we Bermudźe. Tuž was prošu naležnje, hišće bóle kedźbujće, wažće sebi přirodu. Potom slubju, kruće slubju, zo was mama ženje wjace njebije. Tuž was prošu naležnje, hišće bóle kedźbujće, wažće sebi přirodu. Potom slubju, kruće slubju, zo was mama ženje wjace njebije. Hej, wujo Durijo, sy ty dźensa zaso z Rütenplotu tón granit w skałe hušćił? Genau, genau. Trjebam nětko jen njealkoholiski alkopop. Njejsym cyły dźeń ničo we wodźe piću dóstał. Předstaj sebi, Neno, Nemo, jako sym tón granit w Nukničan skałe chwordichtwał, su tam nadobo štyri wulke rowy leželi. A einfach tak, direktnje přez cyłu skału su te leželi. Ja pak te hnydom widźał njejsym. Moje woči běchu kus zaběžane přez tón temperaturwjeksel tu we wodźe, wěš? Tři rowy su nětko kaput. Scheiße, Mist. Ej, to jo za punom smjerdźało, to sej njemóžeš předstajić. Ow, witajće, knježe Susniko. Što da wy tu měriće? Ja sym profesor doktor Eukalyptus Dudelsack. A to je mój nowy Multiplex Schnullifax Pro X-Wave. Tukam na to, zo wón funguje. Sym jón sam twarił. Twarski plan mam z interneta. Wot wěsćerki. Tukam na to, zo měri žołmy a prudy. Aha. Kajke žołmy da chceće tu pola nas měrić? Na, njejstaj da wo tym ničo w socialnych syćach čitałoj? Tukam na to, zo je w Bermuda-třiróžku Nuprako před krótkim sowjetski gigatrucy ponurił. Tukam na to, zo je to sabotaža. Gigatrut. Genau. Mit Großantrieb. Tukam na to, zo su měrjene prudy tu wosebje sylne. Tukam na astrofyzikaliski centralny fenomen. Haha, ta Goßleitunka. Kaž wupada, sy zbožo měł, wujo Durijo. Tón Goßleitunku nichtó wjace njetrjeba. A što my nětko z tymi rowami činimy? Jónu přemyslić. Ja wěm! Natwarimy telegrafowu syć. Abhörsicher. Potom móžeš kóždy dźeń cyle tajnje z twojimi tři loverami telefonować. Ariel, wódny mužonak a Flipper. Wulkotnje, Nemo, dobra ideja. Potom njemóže naš žrawc a mi wjace wotposkać. Ně, ně, ně. Tukam na to, zo to njefunguje. Telegrafy funguja jenož, hdyž su z drjewa. Ja wěm, natwarimy sebi za nukrakow nowe wodowe zastaranje z tři družinami: Cola, Fanta, Sprite. Ně, ně, ně. Tukam na to zo to njeklopje. Za to trjebaš škleńčanu hól. Mam ideju. Něšto cyle moderne. Twarimy sej wotwodowy system za mužske přilanki, žónske wotpłočki z wosebitym filtrom dla tych hormonow a za tych diwersnych. Knježe profesoro, što da je diwersne? Tukam na to, zo je to tón cyły zbytk serbskeje ludnosće. Wulkotna ideja. Tak, tak to sčinimy. Ale dyrbimy na kóždy pad wobkedźbować, zo so wšitcy roły w třoch rěčach pomjenuja. Hornjoserbsce, delnjoserbsce a kaž my doma powědamy. Mój Božo. Tukam na to, zo budźe to fantastisce. W kóždym domje tři hajzle. Tři hajzle w kóždym domje, to tam njedawa. Ach, wěš što, maty mało dźěći, jo, je waša wowka tež sobu šła? Waša wowka, jo? Ja, to ja njewěm. Spižće druhdy, take, hdźe waša wowka bydli? Prawośic. A to ty druhdy tam spinkaš po wowki we łóžku, abo maš sama łóžko? Sama. A hdźe ty pon spinkaš, hdyž sy ty po wowki? W grajkanskej stróžce. Grajkanskej stróžce. Ja pak so njejdu prašeć, što sym tam pon grajka. Tak je wšo wonkryniš. Žan farar bóć njedraž, što so robiš. Ja so tohodla prašam, hdyž take dźěcy kaž ja, ty, a jo, ty sedźa, ty, ja, ty jo něk, haj? Dźěde, něk, co, dźěde, jemo stanu, jo, woprawdźe, što jo, dźěde, stańć, dźěde, hore. Jemo dźěde, stańć, dźěde. Haj, pój, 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 dźědo, pjekara, los, stawaj, dźědo. Ja, co, dźěde, tam, haj, dźěde. Ja tež sym, ja tež steju. Haj, pjenka, znajmjeńša. To jo tón mały Jurk jo šijał, dźědej a wowce, a tón jo dźěłał štyri młodej po wowki spać, tón so wjeselił. A dźěd jo prajił: Zo, Jurjo, ty móžeš po wowki spinkać, ja pak tej. Ja njepóńdu do rajkanskeje stwu. A da je wowka prajiła: Gód, dźědo, Jurko, móžemy na wowke łóžko přistać, pódla mje take, a tam, aj, wowka, ja budź spinkać tam, pódla mje. Wowka a mały Jurjo šli do łoža, dźěsće fernsej hladaś, jednu kuri wonka, a tej do horje do łoža. Slednje nóc do łoža pódla wowki. Kaž to take wšelake dny maš. A nałožece bliže tej wowce lěze. A póće take so August take, ano, ty wěš, jo? Busku maj čeknut, no, lefot. So daj zumwał, jo. A da je wowka pa, a něke nic. Mało jo. Spi. Wostanje na pokoj, dźe do kuchnje. A zajsć tam je piwo w klišranku. Dźěćo w dole, piwo za wočiny hupił, zas do łoža, so leno klesno do łoža, pódla wowki. A zase, ran so lešćił take te wowce. Přestań něke, Beno. August, August. Přestań něke. Tu mały jo, přestań něke. Dźi ty, ja tam štyri zekmjeća, tu lubi tu zekmjeća, haj, wostań na pokoj. Dele ja šoł do kuchnje, zekt blešu za. A Horka sej ten stepsel wróća prasny a to cyle a wótře prasny. A dajo tu mały Jurk stanu: Małka, čowa něk njejsy dźěda do łóžka dała, něk so wón zacyle. Ja wěm, take te prěnje młodźišćo, to tež tych zyma było w tej hali, no? To šće było w powodźe. A tak, take stare hoduješ, a potom te take na nohi jara zyma, take zymy, take tak, no, maš husto zymne nohi take. A ja sym něke tej po puću był, ja sym domoj, a sym pódla mojej žony synow, pódla Uty. A ja prawił: Uta, ja njewěm, ja něke zymne nohi, něke sym 4 dny take zymne nohi, ja njewěm. Tak a dźi dochtrej jutře. To taj Bjetřičow, dźi dochtrej. Jěł do Chrósćic Nawkec dochtrej. A ja prajach: Knjez Nawka, ja sym něke 4, 5 dnjow, a to wšě zaś přińdźe, tajka foza, jo. Tajke zymne nohi, a einfach potom ćerpju, ja tam njewěm, hudy to dźo, a potom zas přińdźe, to zas traje pór dnjow, a to tam čo njewěš, tajke zymne nohi, to tam mist. Ale wón praji, to ničo njedawa, wón praji, wěš ty što? Ta najkmańša pomoc jo, hdyž mam ja zymne nohi. Až kaž mam ja take zymne nohi, richtig zymne nohi, to ja pon wječor mojej žonje do włosa zalězu a srjedź tych nohu, mojej žonje nohu tyknu nohi, a to, kotoru njetrje to ćopło. To čo? To móžeš ty tež jemo činić, wón praji, dochtor. A da ja prajił, hdyž to dźo, knjez dochtor, da ja bych wašej žonje jemo posłał. Jenšće. Pumpa kónc. Wót nas my smy hewak tej wuměnka moju žonu, a to te zaje do łoža dźeš. A njemóžeš richtig spać. To so njewudźěłuješ cyły dźeń, njemóžeš spać. Rano mój sněda, mój žonu sedźi, mój take, při snědani, a da prajiš, Marko, wěš ty što? Kajkich cajcy je mi dźensa dźał. Pa što da? Marko, to njeńdźeš wěrić. Tajki měsca mi dźał, pa tej. Pa što da, pědźe na uta. Fajno, něk jemo zapłaća. Wěš ty, što se mi dźało? Ja sym w Kamjencu była na Hermanku a tam su wone muže předawali. Što je? No. Tam su wone muže předawali, tam su rjane muže byli, tam su byli muže za 6000 euro, potom tam pomłoj za 8000 tej byli a dwaj stej byli za 13500. A rjane muže byli. A so, no, tajki měsce, no, Marko. Ja prajił, na, ja, Uta, što ja? Tajke muže kaž ja, tej bydla woni tam. A ja, wona praji, to tej běchu. Tajke cyły pindl, tajke tři hromadźe sadanje za 20 euro. Haj. Lube dźěći, dźěći, něke wulki přiklěsk, něke přińdźe waš program za dźěći. Wjele wjesela. Naše nuknjanske a wokolske dźěći wam mały kus něšto pokazaja a zaspěwaja. Wjele, wjele wjesela. Domowi su žrawcy, kiž was požreja. Domowi su žrawcy, kiž was požreja. Domowi su žrawcy, kiž was požreja. W morju su žrawcy, kiž was požreja. Jedna małka rybička je samotna. Zetka w morju mišo, jakiž rady jěda. Spyta raz w Chrósćicach počasni darja. Snano tón w zakuli rybički ma. Jedna małka rybička do cyrkwje. Swěčku chce tam zaswěćić za přećelem. Baćak jej chce zaspěwać, pak zasměje so. Ojej, tu je wulke twarnišćo. Jedna małka rybička zetka morskeho konika. Tón ma w ruku źwěrjata, za kóždu małku přižada. Rybička chce jutře rady sobu jěchać. Ale za to dyrbiš hišće chwilku počakać. Jedna małka rybička w ručce wolenje, dokelž jara hłódna je žno hodźiny. Druha hač do Jaseńcy do wjesy zrywanje. Ale tam je wšitko hižo zjědźene. Jedna małka rybička, tam je přeca studnička, hdźež dźěći rady hrajkaja. Marija ju tam powita, ju k kosćelej do Šymowa. Haj tam małke rybički rejuja. Jedna małka rybička chce k wrócej hić, spakuje do korbika sej widowu kić. Wjelk pak ju po puću namobi. Ale najprjedy hišće našćipaj róžički. Jedna małka rybička cakuje do Kulowa, na połožbu so wobleca, to směm žrawca. Do morja je zbožowna. Přetož nětko wona je wulka rybička. To běchu naše dźěći. Krasne, no. Ničo rjeńšeje njedawa, kaž dźěći měć. A budź, a dźěćo, budź. A wone su wulke, a pon ten drož wuzdźo, no. To je wirklich drož. To je taka mała holčka, hdźe z dźědom, špacěrom. We zwěrjeńcu Wojerecy byli su. A přińdu po tigra nimo. A da je ten prajił: Panjenka, to je tiger. Aha, dźědo, ženja so tigry tej? Ně, moja bloß kamele so ženja. Haj. Apropos kamel. Kamel. Jen młody wótc přińdźe k farej k spowědźi. A won tajke młode kalejowe. Mjeno jemu štó, tajke młode wótce, jo, tajke. Hitler njebě. Jo, młode wótce, jo. Typje, maš ty přećelku? Nimaš Freundin? Hä? Was da, was? Co naš, na to měć? Co zaje? Co zaje? Jen młody kaja přińdźe, knjez farar. Spójny stój, klěče, knjez farar. Ja sym zańdźeny tydźeń po jenej mojej holce w łožu spał. Ja pak so jej njejsym dótknył. Cołu nóc nic. Ja sym bloß spał, ja so njejsym, knjez farar, jej dótknył, ja njejsym dótknył, knjez farar, ja sym spał sam, sam. To prawje holčka z Mišinžeš, jako pokutu, te dźi domoj. A na blaku hudwi 20 ejmerow wody. Što? 20 ejmerow wody, ty hłupi. Knjez farar, tak wjele. Wón pak jen wurosćeny kamel, to kóždy dźeń wužloka. Kóžde lěto, tak jemo tři dźěći do pětka. Štyri dźěći. Štyri do pětka, jen, dwaj, tři, štyri, tam je značne dary. Jo, kóždy jen bojtel. Jo, pójće, jo, přimće. Přiwalće so, jen, dwaj, tři, štyri, tedy zaja, tedy tu běšu. Jo, je to. No, pójće los. Móhło so fajn stupić, jo, něke w Fernsehju. Smjeć, wšetcy smjeć. Ano, wšetcy smjeć, bo něč bóle boli. No, wšě tak čina, jak njemóže na walca. Ty hišće wulka, što ty z tym hodować? Wěš. Konditorka. Konditor budźeš. Wučerka. Wučerka. Pěstowarka. Pěstowarka, něšto njemo. Ty sće přemysli. Halo? Ja so tu naprašam, taka mała holčka, jo, kaž ty mědla w šuli, ale ja so wučerka prašam, na, kaž to rěkaš? Na, Anja, ty sće wulka, što chceš ty pon jemo hodować? A to jo Anja prajiła, knjeni wučerka, hdyž sym ja wulka a ja sym šikwana, pon sym ja model. Hej, so pa nic, pon sym ja wučerka. A, brawo, brawo, no. Ně, wulki kwis. Prěnje prašenjo za dorosćenych. Dźěći něke nic, wołajće lud. Wy wšě znajeće tón sport dart, hdźež jo te dinki mjez na sćěnu. Halo? Kak daloko dyrbi tón čłowjek, kiž mjecy, wot toho dinka preč stać? Kak wjele? Što to było? Serbsce šće jemol. Pojow. Kak wjele, pojow. Pojow! To njerozumi, no, to serbsce njerozumi. Fajfa, Junge. Meine Fresse, Junge, Junge. A ty w serbskim kraju wodniš, to je to Domowinska njejsy. Wotrow. Aj, wotrow. Ale serbsce rěka? Ně, kak daloko preč. Što? A 2,37, to je prawe, serbsce. 2 metra a 37. W štwórtym lětniku, he? Kak rěkaš? U nas wjera. Što sy ženjeny, sy šejdowany, a nikoho nimaš, nikoho, kak powědaj. Ženjeny, haj. Už sy se jemo ženił? Młody. Rozumim, twoja, wy ty ženjeny? Wy ty kwasno, wo? Što je was, ja budźeš, maš korčmu? Wy to šulo si korčma? Tam zaraz sedźi. To napisał. Jonas, wylěz Božan k twojej mandźelskej, 25 lět druhich dźerž. A pon móžeće pomału mysleć přińć. Napoł druhich lět. Jo, dajće prošu jen pejtliom. Jonas z Wotrowa. Prošu ja. Wjele wjesela. Zapłać Bóh. Nalěwo. Něk wěsće. 2,37. 2,37. Tak w Wotrowje powěda, 2,37. My mamy tež wšudźom stejo tele wulke wětniki, kiž my štołćina. We wokrjesu Budyšin su jich to 92. A kak wjele wětnikow su to w cyłej Sakskej? Ličbu wołajće. Kak wjele wětnikow su w cyłej Sakskej wjerća? Kak wjele? Mjenje 1000, mjenje kaž 1000 su. 800? Kus wjac. Kus. Kus wjac. 865. Mały kus mjenje. Na? Kus wjac. Kak wjele? Kus mjenje. Kus mjenje. Na, na, na. Kak wjele? Kak wjele? Kus mjenje. Kak wjele? 863. Doprědka, jo, los geht's. No, pušćimy nimo, prošu, ja, jo, jo, pančnjemo, tu wujde ten nimo přińdźe. To je cyle now wujowe. Cyle now. No, mjeno? Kak wjele wažiš, kak wjele dołho maš? Mjeno je Rika Matthias, sćim z Haja, a wažim, no, wažim. Złóžka z Haja, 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 złóžka, ja. Radworske abo Serbske haj, Radworske haj, haj, haj. O, hinak praja haj. Druhi dawaj Kamjenski haj. Kamjenjanski haj, tej dawaj haj, ale Radworski haj. Móžemy eigentlich Radworski haj rěknyć, haj. Das dawa sy. Ja. So, što a ty činiš dźensa take? Što ja činim? Piwo pijem dźensa, jo. Haj, nimaće korčmu? Móžemy prjedy jemo tři korčmy měli do toho. Poslednje je pon po wójnje so začinała, pon doma to wěm. Ale někim žane korčmy ja nimam. Jo, či, njepěniče, ja za haju, no. To je maćo, dobre, něke haju? 17 by za prawił něke. Bjez twojej partnerki. No, genau. Blisko hić. Te, kotre su haju, Ty sy dodom što SED, SPD, BAG a LWG, wšo. Wšo, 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 wšo. Maći, wjele wjesela, hólčki, dajće mi pindl, jo, prošu, se dobu. Piklesk, haj, haj, haj nam, haj nam, haj. Postrowcow, haj. Haj, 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 haj. Postrowcow, haj. So, Franco, hdźe je Franc? Hdźe je mój Franc? Hdźe je mój Franc? Pój njemajo. Hdźe bi hosća něke, ne, jene prašnosće maja, pój jo Franc. Što so něke, a! Něke woprawdźe sprawnje, kóždy stanje, kiž sće njejo w jeho žiwanju ženi w Chróšćan cyrkwi był. Tu něke jemo stanje. Taske žan njedawa. Tam je tež steja, tam je tež steja. Also, taske nichtó njedawa, kiž sće njejo, tež njejsy był w cyrkwi. Čuwa nic. Wostań, čiń dale tak. Aj. Na rum. Tam taka, tak, interesnego, króć cyrkwi, tam je wšo roztowane, rozbite. A na rum nimaja. Hale. Něke jene prašenje. Ja sym ličił wokna chróšćanskeje cyrkwje. Tež te wuske šlipki na wěžu, wšudźom hdźež swětło nutř cape. Kak wjele swětłow ma chróšćan cyrkej, kak wjele woknow? Wulke. Wosće wšě Chrósćicy, wój, něk powědajće. Na, kak wjele? Ja šinć woko, ja šinć woko šće. Kak wjele woknow ma chróšćan cyrkej? Mjenje. Chrósćin, jo, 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 jo. Ty sy Chrósćicy, ja su, pojede, kak wjele? 35. My tam njejsmy šěri. Ej. Kak wjele woknow ma chróšćan cyrkej? Jo, ej, ty chodźi. Ja ste pasy w Chrósćicy cyrkwi. Njejsy, jo. To są wot ludźi ličili, no, to są już, o, ej. 41. Co fakt, ja, o, po, ja, co są, jo, chróšćanske. Dobre? Wjac. Mjenje a wjac. Srjedź 58 a 72, tak je nutřka liče, jo. Oh! Pój. Pój. Pój, něke. To, to, o, njejsym prajić, njejsym prajić. Ja, njejsym prajić. So, jena četa jo dobyła. Jena četa jo dobyła, jo. Četa jo dobyła. Aj, derje, fajn. Rěnje, krasne. My chcemy prajić wótře. Wótře. 61. 61, wšě pukloty, wšě dźěry tam, wšě škarbu. 61 dźěrow ma Chróšćan cyrkej. Ty sy pasuje kemša, hdźe, kaj ty rěkaš? Mjeno? Rodźena? Glückliches Marka. Zbóžna Marka. Glückliches, zrědka te mjeno. Haj, woprawdźe Glückliches. Ča žiwjena, a ty sy Gärtnerec. Abo Zahrodnikowa. Poprawom Gärtnerec. Ano. Ty da sy zborowna, ale sy Glückliches wostała. So, što hewak, ženje na Chrósćicy, kupuje na glus něšto, što dźěłuješ? Kajke muža maš, jeno, abo dwaj, abo maš žonu, abo što maš? Ja, du muž pódla. Katno rěka richtig. Tu maš tajke mjeno? Tu maš tajke mjeno? Što maš mjeno wot toho muža znaje, wot teju? Wótče! Gustav! Hdźe je Gustav? Hdźe je Gustav? Piwo pije. Tam je zady, wón dźo, haj, haj, tejki, haj, haj. Wón dźo, haj, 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 wostań, no, Johan, wostań, haj. Ja ći přinjesł, ja ći přinjesł zas, haj. Što, jak, što dźěłaš? Ja sym pěstowarka. Hdźe na to? Budyšinje. Budyšin. Rano jo rodźena, Chrósćicy, hudźa Budyšin na dźěłej. A kemši chodźiš? Jědno, juž. Pjekarjej tej Chrósćicy? Šłasće wjac. Pjekarjej mało, ja, kaž su wjele Chrósćicy. Časnikar, frizier. Farar, ono, lěkar, tej mało. Also, tej, dobra, ja wěm, to je fatal, no. Haj, ja maš, wase, holčka, daj, prošu, jo, to nje pintel. Kej Zahrodnikowa, zapłać Bóh, zapłać, wšo dobre, a ničo, ničo za zło. Ničo za zło. Lubi ludźo, my trjebamy noweho moderatora. Ja sym prěni raz před 15 lětami přestał. A něk pa jo posledni mój. Ju. Mamy noweho młodeho, ty dźe něke z tymi dźěćimi něšto činić. Ja te přestań, kaj ty rěkaš, powědaj. Ja rěkam Franz Kleemann, přińdu z Chrósćic a sym 14 lět stary. 14 lět, to jo 8-lětnik? Jo. Je to? Budyšin. Što je wučer? Wšitke. He? Mam wjele wučerjow. Najlubši twój? Haj. Knjez Bejma a knjez Dźěd. Naš dźěd, knjez Bejma, hej, na to. Šta se špraj? Hej, na kaj, daj, jo. A koho njemóžeš čuć? Dosć, dosć. Franc budźe něke jenož za wšě dźěći jěł take płytku činić, tón wulki kwis. Ty wěš, što smy powědali? A ta ličba, jo. Potajkim ja smy nadawk dóstał za te dźěći, tu małki kwis činić. Mamy jene prašenje. A te rěka, z kawle dźělow wobsteji tajkane wěza? Wjace, wjace, wjace. Pój do prědka. Što sy prajiła? Jen přiklesk. Zo, započał. Kak ty rěkaš? Marta Wenderoth. Kak stara sy ty? 10. Z kakeje wsy, z kakeje wjeski? Chrósćic. Z Chrósćic. Prěni raz na kus hubate, jo. Kus napjate. Kak rěka twoja mama? Bettina. Twoje myto? Twoje myto? Jena Blešak, jena Kola Blešak, ty wěš, płaćizny su jara droho wali tam na naše bary. Hdyž njechaš žanu Kola pić, pon dźi tam hin a wumyj tu einfach. A što? A što hišće druhe? Dokelž něke hišće tak wjele dźěći prědku sedźa, kiž njejsu ničo dóstali, kiž snano chcedźa něšto měć, Jo lětsa jedna małka nowostka tomu přišła. Je nowy dypk. A tón jo? Što sy prajiła? Placka muž. Prawje! Witajće našeho plackeho muža. Wšitke dźěći móža tam prědka přińć. Ja woprawom, my chcemy něke w našim programje dale postupować. A naš přichodny programowy dypk jo kabaret našej nukničanskej nuprako, našej młodźiny. Zapłać Bóh. Dale to. Protestna akcija! Nuknica! Nuknica! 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 Nuknica za zwěrjata! Nuknica! Nuknica! Nuknica za zwěrjata! Na, mój lubi, kak słodźi wam waša kołbaska? Změń, změń. Stejće tu z wašimi markendrastami, o, Vans šrije a iPhone 14, kak fancy. Zrudne. Na haj, kak wjele lět tu hižo chodźiće na jolka? A to mjenujeće modern? Tu ničo moderneho. Tak dołho, kaž so zežiwiće kaž w srjedźowjeku. O, haj, maš prawy, jo wšo okay. O, ale što my tu poprawom činimy? Njejsmy so chcyli přilepić? Daj jo. Ale čeho so chcemy tu přilepić? Za naworaz? O ně, ty tam njebudźeš žane wuměłstwo zrancować. Ty nas to tak napučnješ, abo što? O ně, to da film přestrašny. Ej, ej, mam ideju. Kóždy přilepi so na druheho. Ale nic na mój nowy Marken-T-Shirt. Bo, ty jo echt schickimicki. Ej, wěš, kak wjele tu płaćimy? Sy le sauber njejsy, jo, ej. Prošu, prošu, wodaj. O, ludźo! Kónc! Što wy tu docma činiće? To njeje móžno. Twoja ruka. Wy něchtó kak tón lěpk preč. To my njejsmy zwučowali. Ale ludźo, Wy to sake. My ta smy jen tři. Nětko nas nichtó abo nic nas njemóže worjedźeć. Hej, maš prawje. Maš prawje. Pójće, sčipimy sej. Jen małki problem mamy hišće. Što da? Ja dom ćilać. Nam su to zajišćace mysliće, to je smotra. To će mi něke pucwane. A što to na ně činić? To njejsmy zwučowali. Kónc, kónc, plakaty do ruki. Smy tak a tak hnydom hotowi, my so nětko nastupimy. Pójće, doprědka. Krótke prašenje. Wama to poprawom něšto, štož my tu takle činimy, abo? Na wězo! Pójće, činimy k jen selfie za Instagram, pon smy sowieso hnydom fame. Geil. Super. Markěrujmy, okay? Wo, ej, ja wěm, čowa my nětko stejimy. Greta je něšto postała. Fakt je, zo dyrbja ludźo zrozumić, zo tak dale njeńdźe. Tutón gigantiski konsum, 346 milion kilograma mjasa so wob lěto w Němskej preč mjetaja. To su 200 000 howjadow, 4 milion swinow abo 45 milion kokoškow. A to je jenož, dokelž sej kóžde rano, připołdnju a wječor mjaso natala. A to potom hišće za tuni fejn 50. Zrunne! To jo wšakaj raz. Sy ty docyła wegetariarka? Ja? Wupada mje tak. Ja trjebam kóždy dźeń mój šnycl. Hej, hej, to mi ideja přińdźe. K lětu na jolce budźemy wegetariske kołbaski předawać. Haj, haj, ale ej, njezabudź potom mój sojašnycl, heno. Ach, ně, štó mi to jěsć? Koho to zajimuje, što my tu w Nuknicy činimy a protestujemy? Ach, wězo to pomha. Čakaj, ja cituju. Nichtó njewočakuje, zo hnydom ze žiwjenjom přestajiš. Tola móžemy wědomniše mjaso konsumować a kupić. A zajmo, prajmo, jo to André Seeler pisał? Boah, keine Ahnung, to je... Podaj. Ach, pójće. Krótke prašenje hišće. Kak so tuta akcija nětko poprawom skónči? To my njejsmy zwučowali. To bě zas kłopot. Katrika, Katrika, tajka hólčka, Katrika. Praj? Stara wjera. Aj, tajke stare wjery. Ja njewěm, kak wam składać, woni praja, tajke su, že poslednje wulke, štóž će nam dźensa faluje. Serbske sněhowka, to su hólcy, wšojedne kajkaja, no. To dźe hnydom přińć, to njeje tak jednore w žiwjenju, hólcy, wy sej měrkujće, kedź by će wy wšě dźěći jowni, budźemy sej so jemu widźeć, to je wšo moja kónčowk, ty wój. No, no, ja moja, jeno na, wota, was se zetramo, wósće, ale wi, žan geschäft mam ich tam zady. Jo, jo, mój potencial. Hier kommt Geld, mein Lieber, jo. A waš nan wjele pjenjez. A to wjele pjenjez, waš nan ma tołstu mušnu. No nima, mama ju ma. No, no. A, moja tejuča. To je woprawdźe ćežko. Prjedy smy so znać nukli na rejach. Habu, no, něke na jolce tej. Někoho so zeznaja. Habu na putnikowanju do Čenstochowy. Do tej por hromadźe so zrichtowali, wčera žiwjena, do Róžan tam měni, tam byli wjesne Róžeńće, a to přińdźe taka młoda holca na njej, na no. Móžem ja, prošu, dźensa wječor twoje awto kryć? Sy da chceš, Lenka? Nano, wěš ty, dźens dźe Rudi přińdź mi, mój přećel. Ha. My bu rady kus take z awtom, kus jěli wječor, da će take kus. Oj, tak wěš, ale kus take jěli. Móžu ja kryńć kličiki, nano? Aj, gót, to sy moja luba. A hdyž kryńć, ale wěš ty što, Madlenka? Tankować pak dyrbiš, benzin jo wšón. A? No to wšojedne, da dźemo w garaži wostać. Jen policaj, jen policaj, wěš, mam. Hotowo? Móžeš jen. Policaj, to se ja dźens připołdnju słyšał, jo, jo, ako su leželi. Jen młody porjo wot Smjerdźacej do Němskich Paslic, tam wšitko znaje, tam ten puć, jo, Dranske to znaje, no. Paslic tam zady won, do Němskich Paslic tam. Spacěrował šoł, njejsu wječor. Njejsmy na puću, pón dolězła. To taka haska była. Ja křiw puć, kus horbaty, a tam nutř, a tam so cyle małku take so, wěš. Wóta wěsće, jo. No. Spodne rjekny wčera, kus tak, mój kus. A najemu tón kaler praji: Ej, hižo, haj, što jo leži? To su dwě granaće. Jezus Maria, pój k wěcy, ně, móhł policaja zawołać. Policaja zawołali, Kamjencu praja: Jawohl, vielen Dank, wo ist das? Na, to je, panie Schmalz. Kämmer, mehr kommen, nicht anfassen, geht weg. Policaja šili, dwaj policaja šli so, jen njesmě jěć do swěta, wšě dwajo tej być. Kaj w mandźelstwje, wšitcy dwajo. Jen sam ničo njerozsudźi, kaž w mandźelstwje. No, wšě dwaj policaja přijěli. Přijěli, potom huby razy pućuju z awtom, Čišće pomałku te dwě granaće do awta połožili, začinili tu zadnu klopu a pomałku jěli zas na to wulki puć po tej hubowki. A dawa to jen policaj praji: Ej, fahre bloß langsam. Wenn jetzt eine sollte explodieren, a tam praji: Egal, wenn eine explodiert, sagen wir, wir haben bloß eine gefunden. Derje, lube ludźo. Jo je so naš serbski trompetar z tuby, Kasper zes Radworja. A wón zahaji wulku rundu zes Lozymi holcami SG Sněhowka, kaž je wšetco. Wjele, wjele wjesela, Kasper! Ja njejsym plackowy muž. Před 150 lětami wupućowaštaj dwaj bratraj z Pěskojtych Delan na arabsku połkupu, zo byštaj tam swoje zbožo namakałoj. Tutaj bratraj, Dubawic bratraj, sadźištaj dwaj štomaj. Rjanaj Dubaj do pušćiny při Arabskim golfje a dachu tutomu městno mjeno Dubaj. A z tuteje małeje serbskeje wjeski, hdźež bě póda tak sucha kaž póda dźensa w Delanach, nastał w běhu 150 lět přez točenje Čorneje juški bohaty emirat. Serbscy tak derje wjac njerěča, ale arabsko-serbski dialekt je so na sensacionelne wašnje hač do dźensnišeho w Dubawic klanje zdźeržał. Potomnikaj Dubawic bratrow, bratraj Michał a Joachim Dubau, chcetaj poča do Łužicy zaso natwarić. A tuž inwestuja 23 miliardow dolarow, ja hišće raz so wospjetuju, dokelž wy to zeznajeće, 23 miliardow dolarow w bitcoin do Nuknicy. Plan je natwar wulkeho podzemskeho składa za zeleny wodźik, green Wasserstoff, kotryž sej z pomocu mócneho arabskeho słónca produkuje a potom po wodźe do Łužicy transportuje, wot Dubaj přez Hamburg, serbski Wendlanter Habule, Sprjewje do Błótow a potom přez pipeline hač do Hórkow, jow nam do Nuknicy. Wjesele je wulke we firmowej centrali w Nuknicy, wšako je prěni tanker hižo po puću, ale podzemski skład hišće njeje hotowy. Motyčka, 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 hdźe ty sy? Salam alejkum, šefje. Salam alejkum. Motyčka. Hej. Tón prěni tanker z Dubaja po puću. Bohudźak. Jo zno tón podzemski skład hotowy? A jo ta pipeline poliert? Ta pipeline jo poliert. Wot nutřka. Nutřka sam. Haj. Haj, ale mamy jen problem, te rjedźerki su so w tej pipeline zhubili. Što? Haj, so my namakamy přez Druckluft. Druckluft. Haj, ale mamy hišće jen problem. Tón podzemski skład ma dźěry. Dźěry, što? Te knoty mjez jela. Te knoty. Te njeslepo ludre, te wšitcy zaso dźěry načinja. Što dyrbi my činić? Trjebamy čas. Njebo móhł tón tanker město přez Suez Kanal radšo přez Panama Kanal jěć. Panama Kanal, haj, dobře, hdyž mamy Schwein, tón so we Bermuda zhubi. A potom dyrbimy čas. Ty sy wěsće wosofajfu kurił, oder što? Něk mach, něk kašle, jo. Maš ty zase twój karton, abo što? Oh Mann! Oh Mann, haj, haj, haj. To znajemy. Oh, jetzt machst du ja nicht. Nukničan Energy Corporation East. Joachim Eller při aparaće. Njestatny. No, hej. To fajn, zo wo wučowaće, ja trjebam 3000 serbskich kołojow. Kotřiž nalěwo wjerća, kotřiž naprawo wjerća. To tych tam maći dosć. Haj, tón tanker, tón tanker po puću. Wot Hamburga do Błotow. Haj. Wy maće kanal połny. Na to by so dźiwać. AfD a sejmik, to ta na čłowjek nješetraje. Haj, haj, no, no. Haj. Ach, wy haće tu kanal šěroki dosć. Tón ta jo šěroko dosć. To ma čuwa šěsć liwnjow, to póńdźe, to póńdźe. Bo tam dźe potom ta pipelina dale. To rěka pipeline, ty pipi. Bo tam dźe potom ta pipeline wot Błotow do Hórkow, tam tón wentil přińdźe. Tón wentil, haj, haj. Wot Kórkow do Hórkow. Njestatej. Haj, móžemy, haj. Poskamy, jo da tón w Hórkach tón wentil hotowy, Iwo? Haj, jutře zatwarimy tón centralny wentil w Hórčan skale. Tam ta še woda nutřka, ty skawi, to ta dyrbi won. Na tón wódny muž, Rüdiger, tu so spjećuje. Dosć je tej. Poskamy, my ta Hórki tak a tak flutujemy. To tam móžemy pon tej wjes cedlka tauchwać. A što budźe pon z Hórčanami? Natwarimy jednu nowu wjesku. A my tam mamy možno jednu nowu wjesku. Na, to šo klar. To móže do nowej wjeski ćahnyć. Haj. Šesko, šesko. Hej. Desiree, hej. Witaj. Hej, wideotelefonat z twojej strony. Něke. Du warst warte. Na waš laptop. Tu, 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 Minaret. Haj, haj, staj, no, či taka ma, Čisku pohore. Čakaj, čakaj, čakaj. Lebo do lapowoka. Šikwana, ach, tak so wuměli. Desiree, tu KG. Alejkum salami, so derje. Jedny minaret, njejsće wy křesćenjo we Łužicy? Wězo, wězo, staj tu cyrkej hin. No, katolski. Halo? Mój jako Dubawec bratraj ze Dubaj smój wašej inwestoraj. Haj, wy sće z pěskotnych Delan jen bohaty kraj sčinili, z Dubaja. Bratři Chěla, kak wupada z našim podzemskim składom za wodźik? Je wšo přihotowany? Haj, te Filipinory, te dźěłaja zo drje kotlety. Wšo běži. Jenož geostatiske problemy, w Chrósćicach su fracking testowali. Geostatiske problemy? Fracking testowali? Ha, tam je so pukało. Čmadło. Što čma? Haj, te sćěny su so pukali. Te kable su torhane. Haj, te mury su so pukali. Haj, te mury. Pukali. Haj, my smo dyrbjeli. Ta zemja je so hibała. Hibała. Haj. Haj, my smo dyrbjeli Chrósćanow ewakuěrować. Haj. Ewakuěrować? Haj. Katastrofa. Na zbožo, su so wšitcy ewakuěrowali. Hač na fara, tuž šće wěžu kruće dźerži. Haj, ale hewak jo. Hewak wšo běži. Haj, wšo w porjadku. Katastrofa, naše pjenjezy. Haj. Wšo póńdźe. Haj. To sej ja hnydom na městnje wobhladam. Poskajće, poskajće, to njeje žan problem. Ja wam to pokazam. To wšo zrichtowne. My twarimy jen wulki podzemski tank. Wot Swinjarnje hač do Hokow. Ale njepraj to, zo my Hoki ewakuěrujemy. A w Swinjarni natwarimy prěnju wodźikowu tankownju za naš serbski lud. Što? Swinje? Te swinje su preč. Tam mamy něke jednu garažu za twoje Lamborghinije twarimy. Haj. Haj, za moje sydom Lamborghinije. Ha za tón Trabant za moju žonu. Genau. Trabant za žonu. Přecej. Dyrbju dale. Naš pjećlětny, tón chce Lamborghini jěć. Aha. Pjećlětny za Lamborghini, te maš so derje, ja ći praju, te. Haj. Móžemy. To smy wunajši motaki, te, ja ći praju, te. Ja ći praju. Haj, haj. Haj. So, něke kacy, to tam, te su cyli tam rěč. Je tu Harry, žo? Ha? Harry. Ach, Harry! Hej, ty na mytaj! Kak běši? My njepřińdźemy dale. We swinjarni je wot 20 metrow šokanej. Što? Haj, te Filipinory su někajke wulke šinabalory sobu přinjesli. Te pak jeno šaru činja. Ty hišće karbid wzać. Karbid. Abo dynamit, Harry, dynamit. A pon, puf, puf. Šef, tak jim to njepraj, puf, puf. Holo, holo, peng, peng. Haj. My chcemy praskać. Puf, puf. A pon peng, peng. Puf, puf. Peng, peng. Haj, mam frei. Puh. Hej, ja ći prajim, ty. Haj. Ale fakt je jedne. Hdyž my jemy, smy tu to natwarili. Pon, Jezus Maria. Jena fotomorgana. Tuto sće runje laptopy były. Haj. To móžno njejo. Mje su hnydom přez pipeline cynili. Cynili? To móžno njejo. Por rjedźarki su tam tež nimo lećeli. To gut, što sće da wyšłaćiły. Haj. A mi so hišće hłowy wjerći. Ale něke ma chutne. Ja so jara nadźijam, zo su naše pjenjezy jo we Łužicy a Nuknicy derje wužiwane. Za naš serbski lud njezdubał, to by klapła. Za naš serbski lud. Te pjenjezy su jo cyle, cyle wěste. Harry, što sy činił? Harry, što to bě? Harry, što? Super, super. Wšo klopło. Wulka dźěra. A ta stara starowna je tež hnydom preč. Tamta smy ty ta Lamborghini cyli, ta Lamborghini tu w garažu. Haj, tam mój Lamborghini stoji. Tu něke ty w garaži stej. Ty w garaži. Ty w garaži. A ty čo? Haj. Haj. Mann, što to wodać? Na, na. Dale, chutna wěc. wčera skónčnje započnjeli z tej pilotowej fazu. Wšo běži, wšo běži. My smy prěnje testy startowali a mamy samo hižo prěnjich woteběraćelow za naš zeleny wodźeń. Haj. Na přikład te projekty budźe wam knjez Eller skrótka předstajić. Mapu. Sprědnja smy my wołali na drježdźanskeho biskopa, a tón jo hnydom prajił: Immer ever. No, my smy něke prajili, móžemy te zymne serbske cyrkwach te spojene stoły typić. To? A přinjese to něšto? Při šlangu steja něke, što zmysliš? Pomamo. Haj? Haj. Ně. Tola. Haj. Oho. Pon, poskaj. Pon mamy jen deal ze zaměrowym zwjazkom a pančicy tón Anders, tón jo w němskej nowinje prajił: „Das machen wir jetzt ganz anders.“ Jo, tón prajił. A wěš, što budźe činić? Tón budźe zymje te puće a te chódniki typić. Polepmy žane zymske wobruće wjac. Haj. Na rolatora. A te dwójske dźiwadźeło njetraja žanen sněh suwać. Storać. Haj. Harry, ty zaś, haj. Ja blešajo, ale. Ně. Tola. O! Abo naš deal z ćežkou industriju. Thyssenkrupp natwari w Nowej Wjesce, hnydom pódla metalpječki, nowu fabriku a tam z našim wodźikom škrěja aluminium a wocel a potom budźa woni tam brónje twarić. Kruppstahl, haha. O, što? Brónje? Brónje, Egen, brónje. Brónje, brónje, patory a puji za ratarstwo. Haj, ně. Tola. O! Haj! Apropos brónje, chceće wy jen brune pić? Ně, radšo jen zelene. Ty sy tež jen wot tych zelenych, jo, ja ći prajim. Pfeffi! Pfeffi. Harry, wšě je Pfeffi. A kak su naši prjedownicy swjećili? Naš dźěd je přeco prajił, wo tych dobrych jědźach powědał. Chrěn a howjaze mjaso. Po nas dawaj dźensa wejfleš a tučna kołbasa. Na ně, dźakuju. Ja dyrbju dale serbskim šulam pjenjezy přinjesć. Serbskim šulam? Kajkim? Serbske šule, kajke da to su? Na přikład serbska šula w Chalštrowje. Chalštrowje. A serbska šula w Šěrachowje. Šěrachowje. A w Kalawje, Kalawje. A te tam? Wšitcy zno tam rjenje serbsce rěča. Woprawdźe. Twoje dolary take, što, he, to njebě. To so dźiwa, što take te dolary wurichtuje. Haj, haj, haj. Harry, maš ty Pfeffi? Haj, ty, to se, Harry, zajmaj, njepij tak. Njepij to, to je So. Haj! Ně. Tola! Tola! O! Stroši! Stroši! A tak so sta, zo so serbski sydlenski rum powjetši, Serbja dóstachu a činjachu miliardy a załožba so w Budyšinje začini. Tamni sobudźěłaćerjo dźěłaja nětko jako influencery za marketing w Dubai a maja wjele followerow, Dawid Statnik dej. A farar Buliš, haj, tón přewza serbsku wosadu w Chalštrowje a w Lubiju, a tam nětko tež serbsce rěča. Haj, póńdźe dale. Kaž smy znajemy, woni šeli z Zapiskeja, jen zach, budźemy wšě sobu spěwać, mile. Helo, dźěći. Ach, to je jedno einfach take, helo, na swěće. My smy tak mile powědali a smy směli, druhdy to je smječu take. Hotowo. Wróćo nic, ja so za fałsy krył. No, wróćo nic, ja, moja žona praji, tak je mysla spědał. No, bude to, ja. Ja, to trjebajće. Lejo, lejo, hotowo. Lejo, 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 lejo. Je pojědaj, je pojědaj. Jo, jo, to, alo, Hanco, je pojědaj. Je pojědaj. To, woprawdźe. Jen so ma take jako praška, a so je ćežko, přez to sće lědma praški dałe. Ja dźem tež wstać. Kónc, ja mam kónc być. Moja žona je furt žona, praji, Marko, běr so do hromadźe, tam su wšo moje šulerje. Wučerka, nimaš jednoho. A njepij ničo. Kóždy sobotu rano njepij. Ja pa ja tam njepijim, ja tam sym na dźěłej. A to k dźěłej słuši. Ha, to je druhdy pon tež kus ćežki kwas maš? A kus pozdźišo domoj přińdźeš. To so ja tej něke zańdźe, tej dźe wot kwasa domoj přišoł. Moja žona spi. Ja cyle mjelčo nutřka, nutřka. Šće kicy jednu blešku z chóžaka małku napił a cyle mjelčo po schodźe horje do spanskej stwu. Soćma, moja žona spi, da sy se jen stól wzał z bydlenskej stwu, ze dźěćacej stwu, a cyle mjelčo do spanskej stwu nutř staji tón stól a so synuł pódla mojej žony, kaž ta fajn spi. Najmota woči, woči, da pa šta, njech z tobu jow. Ja se šlokaj na košo, hajmanej. To ma hajmy woč, a šta sym stólcu měł chceš? Šta to dobił? Ja pa ja, Uta, prošu, wodaj. Ja sym wědźał, hdyž tu cirkus losbudźe, da ja prěni w rynku sedźu. No. Ja. Kogo? Tego ministra? Jeszcze. Ja nimam žane wjac. Cyle zhubił. A, gut. A, naše policaje, to je wšo gut, naše policaje, no. To jo jen policaj k wječeri domoj był a Elsardine. Měł sej w Kamjencu we Rusynskim lodźe kupił Elsardine. A to jo zakazane, policaje njesměja w Kamjencu po tych Rusynskich tam ničo kupować. Tu pa ja so kapu wzu, pjezu woblekł, něco na wokrjesnu šołnóc, tu smjerć rady Elsardine je. A te Rusynske su najkmajšo. Wěš čo, te Rusynske, also te němske a česke a francoske Elsardine, te wšě piksu wočiniš, te leža. No, te wšě leža fajn połožene. Te Rusynske, te steja. To wěrno. Wróćimy w Kamjencu, tam by to Rusynsko lota hić na Mórče Horka, do Berjozka, katreka tam, te Elsardine, te steja, hdyž je wočiniš. A to jo tu policaj wědźał, ale njejo widźał. Něk sej wón 2000 kupił, domoj šoł, so synow přibliźe a chcył te piksy wočinić. A to je wón spytał, na tajke öffnung, na tajke wočinić, njejo rozkrył, hamor wzał, klepał horje, to so einfach njejo wočiniło. A njejo chcył što činić, a to je so tak na te Rusynske Elsardine wjeselił. A da ja som uniformu sčinił, měcu, pistolu wzał, na tom piksu take měrił a ja prajił: „Deutsche Volkspolizei, sofort öffnen!“ Woklapało, wočiniło, sofort öffnen, Polizei. So, ja sej muslim wušće daloko, ale so, njejošće. Tak, da maće Strom, Wechselstrom, Strom, Strom, daj Strom. Hin und her Strom. Ach, to maš tako, take, wšelake wěcy, gune. Tak su nam do. A pon su woni dźiwili, a zo bu da pozdźe robił wšetcy. Ja mu prajił, něke dźe ja naše hercy zahrać a budźemy wšě sobu spěwać šikowanje a wam wjele, wjele wjesela, hdyž je Strom tu přibliźe. Also, also, na, na. Stani jo přišoł z jednej małej cedlku mi nam domoj, a tam jo prajił, ja chcem jen kanon činić. Ja, bo jo, ta holka swědźo, njemóže jen kanon spěwać, či. A pon sym ja měł tu rusku melodiju, a wón sej prajił, to moch jen fetzich spěwał, no. Pa smy tučnu kołbasu pisali. Ale tajki wulki spěw, no. Dźensa Alojs Šołta ze swojim super instrumentom, dźensa nas jemo pódla. Józef Holcow na zadkólu. Jen posledni spěšćenk. Smykać na lodźe! Jen wot tych prěnich spěwow wot SG Sněhowki tu nastał na Jorka Swědźenju. One, two, three. Smykać na lodźe, smykać na lodźe, a kупać w cypłej wodźe. Palec na rěčami a piwo so pije ze zblečami. Smykać na lodźe, smykać na lodźe a kupać w zymnej wodźe. Palec nam słodźi, palec nam słodźi, na lodźe pak puć króći. Wjec nětko błuži wuračuje, štó prěni póńdźe do wody. Naraz so Jurij wobsunje a prěni leži wón we wodźe. Smykać na lodźe, smykać na lodźe a kupać w zymnej wodźe. Palec nam słodźi, palec nam słodźi, na lodźe pak puć króći. Zima je, palec nas wohrěwa, w kiosku Erna Krog naliwa. Susodna wjeska je dobyła, na kóncu je wulka klepańca. Smykać na lodźe, smykać na lodźe a kupać w zymnej wodźe. Palec nam słodźi, palec nam słodźi, na lodźe pak puć króći. Dźakujom. Nuknica. Lubi ludźo, lubi ludźo, lubi ludźo, to je jara derje, zo sej chwaliće a česćiće našu Jolku. Ale wšo ma swoju měru, wšo ma swój kónc. Ja to musu dźakować wšitkim, kiž su bórze byli. Wot započeło, wot tych diwersnych spěwarjow, wot našich dźěći, kiž su hrali, wot tych młodostnych, wot Němow a sobudźěłacerjow. Bě so potom tež wot tych młodostnych hišće dźěći, kiž su spěwali, naše chodojty, klasy, chodojty, no, wunderbar, wulke wjele było. Dale so dźakujemy wězo tež SG Sněhowce, wězo hólcam, wšitkim, kiž su sobu činili, wam za přichod, dźak Bjeršec firmje, kiž jo cyłu techniku, cyłu drož činiła, natwariła, činiła, zo wy derje słuchaće. Zo móžu wjetej rozumić. Dźak Bjeršec swójbje. Wulki, wulki dźak tež mam nadawk prajić Załožbje za serbski lud, kiž su jubilejom tež sobu ze swójbnych a konceptnych spěchowali. Ně? Woni su hódny fenk sobu dali. Załožbje wulki dźak za naš serbski raz tu swjećić. Dźak wšěm, kiž tu su. Wothubniće a potom ja prošu wšitkich na jewišću, naše chodojty, našu młodźinu, wšěch, kiž su sobu činili. Pójće, prošu, horje na finale, zhromadne finale. Dźěći tež sobu prědku jow, jo, hišće mikrofon, hišće prězaću, haj. A potom chcemy wšitcy hromadźe zaspěwać za finale Zas jedna Jolka wšetrata. Potom budźe zaso wohnjostroj, ale tón raz při kapałce. Nukničan kapałce prošu nic zapalić ju. Žanu raketu do kapałki nutř. No, ta čisće nowa, ta šće njeje zapłaćena. Ta šće njeje čisće zapłaćena, što? Ja sej myslu, wulki dźak, słušaj, damy, róžkowy stroj. Znajemo, Michał Ceš, Mic. Někotre lěta wón ma wšowe horši, sej rěč rozdrěje, woprawdźe we posłowje jo wodnu a nocy w ponochach za jolku. Zapłać Bóh. A tu najwjetši aplaws dźensniši wječora za našeho Lieblingsmoderatora 25 lětow, Braška Marka, jo! Jo! Wšo w porjadku, wšo w porjadku. Čińće něk. Dajće kónc. Dajće. Hišće cyle skrótka, wy sće sobu dóstali, zo smy dyrbili te zašły dwě lěće improwizować. Digitalne jolki, wulke wužadanje. Smy měli wjele podpěraćelow, mjez druhim tři moderatorow a wody woboru. Wšitcy, kiž su nam pomhali digitalne jolki přesadźić, su wutrobnje přeprošeni na naš dźakny swjedźeń. Termin su doni. A dokelž jo wona wobora jen cyle wulki podźěl měła, smy my dźensa rozsudźili, we zachodźe hač w barje leži jen nawonik wot wony wobory, štóž ma zbytk fenkow, hdyž wón něšto zapłaći, ma 500 wóše, rěši to do hema, to jo za dźěćacy dorost wony wobory Chrósćicy. Okay, baby. Sće hotowi? Nětko je finale a pon je kónc. Tři, dwaj, jen, stop! Wotři so! Njedawno běch we Kuchnicy, skornikom dźěć po Kaufhalle, nadobo pak skrótši so přez płaćizny. Su da tež prjedy hić wjemjene, muka, muka, twarožk, lěka, zelenina, horjendna běše květowanka. Róžnička je pózdna, hišće lačny sym, što mam jeno činić, nětko wěm. Mam jednu róž a moja chura rěka lelo, da žerje trawu syno zilo, la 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 lilo, la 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 la, la lila chura lilo. A přeco wón jo połne mloka, la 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 la, a jenož wonu šloka, la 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 lilo, la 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 la, mi jěsća pišo da. Chceće da wědźeć, wotkel spočatk mam, dźěch po Nuknicy cyle sam, připada ta wšaka na mnje čakaše, rjane žołte morki nosyše, přewodźachu domoj spakoj na słomje, wumjoće wulke njeměješe, zwiće znani slamy sliny kapaja, mam pak ju rady tohodla. Mam jednu róž a moja chura rěka lilo, da žerje trawu syno zilo, la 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 lilo, la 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 la, la lila chura lilo. A přeco wón jo połne mloka, la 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 la, a jenož wonu šloka, la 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 lilo, la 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 la, mi jěsća pišo da. Haj. Zapłać Bóh! Strowi zas, derje domoj, naprawiće wohnjostroj a potom su rěje zes Serbit! Serbit darje! Božemje! Wšo dobre! Klětu zas! Něke wohnjostroj, zapěć! 10 mjeńši wohnjostroj, tepło njebudźe. Něke su žiwonka, wohnjostroj.